Sakantikon rimchaksoenga ia channel-ona. Ian Garo Hills-ni MP Pa Saleng Sangma, ian gam·rike by-election-ni gimino ian aganangenga, ua video-ko na·simangna ra·baenga. Sakantian knae u·ie ma·sie ra·angpachina man·aniko dakatenga. Ian an·ching da·o nikna gita man·enga. Ian Manipuro, ian badia party-ni sorkariko rikengachim, ua da·ona kingkingba su·su jengjeng ong·an, tom·tomna gita man·kujaenga, ba badia party-ko seoko an·ching Kristianrangna nambegen, uarangni gimino Pa Saleng Sangma an·chingna name talien aganangenga. Uan 2024 November-ni 13 tariko ian by-election-na ian po·onani ong·enga. Sakantian gam·rikeni manderang, na·simang name chanchie vote-rangko po·onchina man·aniko dakatenga. Uan baksana Pa Saleng Sangmani agangimin kattarangko chu·gimik knae niangpachina sakantikon man·atenga. Skaengachim, mai dake an·chingko oniakaengachim, iako da·alo an·chingna name nitoe aganangjok. Na·simang gimikan kna. Toljani? Tolja, tolako ge·saba aganangja, mingsaba aganangja. Unan kakketko agana nangan ine aganjok. Da·alo nibo an·chingni Sir Arthur maiko da·alo aganangjok. An·chingni Kristian nokrangko, giljarangko pe·jok, ritchani ritcha, Manipuro da·oba kamkuenga, da·alonaba giljako nina man·kuja ine uamang aganenga. Sakkiko on·angjok an·chingna. Indiba an·chingni Chief Minister-de, an·chingni NPP-de, ia sakgni mangmang BJP-ko watna man·jae gipake dongenga. Mane bisongba BJP. Mijarangni rasong dake aganenga, chinga darang party-koba nangjajok. Indide maini gimin BJP-ko da·alona kingkingba gipakemna jean da·alo, hai ua Manipuro, hai ua Uttarakhando, an·chingni Kristianrangko gimatgipa, jatrangko so·e cha·gipa, ian dakgipa dol mingara gipake dongkuenga. Rasong daka ong·ode ka·dongemna akchakatbona BJP-ko knalo rikale galeni, hir bakbak. Anga challenge ka·a, ia BJP-ni sakgniko, mijade agana nangjajok gipin party-ko, ka·dongode BJP-ko galatbona. Ka·saengama? Garo Hills-na ka·saengama? Jatna ka·saengama? An·ching jatna ka·saa ong·ode, da·alo ua SSA teacher ka·giparangnaba nama dormahako on·genba? Chu·onga gita on·genba? Maina teacher-rangna dormaha on·osa an·chingni bi·sarang school dropout ong·jawa. One of the highest school dropout in India is Meghalaya. Second last, second first ong·enga an·ching, top ong·enga niatenibo school dropout. Once upon a time, ia district, ia an·chingni maibade, Meghalaya-de education hub ong·achim. Indiba da·ode education performance-oba worst ong·engjok niatenibo. Chel·achini MP-rang eba plemna da·alo sakki on·enga. Bisong aganenga Congress dongjajok inemna. Ka·dongode Assamniko, India paksaniko MP saksa mangmangko rimbae niboka. Donga? NPP-rang ka·dongama MP rimbana a·palchiniko? Dongja, samna bolnaba man·jawa. Congress-de ritchani ritcha donga a·palchi. Bao Congress bon·gen? Congress bon·gen abile. Ma·siko manong. Simchi dongja bide kusam kusama dengring ring ruba. Uni gimin ka·sarangni ma·gipa pagiparang, na·simang ka·sapae chanchimangna da bisongni ropana, da maibabo. Nanga ong·ode, tangkakode ra·tok kaibo. Mo, sa tangkakode nangjaia, ba nangde nanga muro, angno nobo raipang. Uni gimin na·songde, doka doktikna skangan bi·a bi·sangbo. Maisokon bagana mo, chingna bon muda nari, mo. Anyway,